Tuáñra ehón hókkor jomat asé dé, íba óilde ARSA uggúa asé dé. ARSAr bútore zaré sáza don fore, zeén gorán fore, beggún córiyotor kanun mutabik dedde. Ítara mon manis dedde noó. Diri fán thori no fare, ARSAre gail doiya kiyólla aziya ezzon. 99 zon kiyólla muhabbot goríya. Toi buzá zadde no ni? ARSAre gail doiya kiyólla 99 zon. Ador goríya kiyólla ezzon. Yíanot buzí no faron né hók honnúa. Sóiyi gurúp honnúa. Mani RSO. Ehón Mongdore toba gorí diyé de íba honnúa, RSO ye. Kiyólla ítara dhil goijjé de yó de yían. Ítara manúic don, ítara nize baze aiyón, ítara nize baze fight gorón, nize baze net don, iín mossús ítara thiañ zibá loiyé íballai. Toi yárfore tarár mossús kamiyabi ói giyói, er lasot mare Rohingya ginor zan gin giyói, 300-400 manúicor zan giyói mor báiyain ól. Toi íba óilde mor báiyain ól Rohingyar, mane ki, honó mofatolla ham no goríbo gurúp íbaye. Íba óilde koumor 2 lombor ducmon. Íba Mog bagir lar fua. Lar fua óile onora sinó to. Rakhelor fuariya. Neka sára. Toi tará to najayez samman asé de hísabe najayezor ham ókkol goríbo de. Ziín Mog bagiye gorér de ham iín tará gorér. Ella Mog bagi Rohingyar foilla ducmon, dusra ducmon íba RSO. Mozlumor ki kosúri? Hátiyaror party, military loi na tará loiyére. Mozlumoré kiyólla target goijjé? Yíanor bisar san no foribó né? Yíanor hók fan no foribó né? Mor báiyain ól. Civiliansore maron, hon kanunot asé? Eé? Aziya mor báiyain ól, ze mozlumor hátot uggúa dhanda nái. Eé? Asé de bana dui ek fuicá hol loiyóre duredde zangán basabillai. Te índilla maincóre marer hoilé. Te yían hon kanunot asé? Yían genocide noóile ki? RSO yó genocide gorér de, Mog bagi yó genocide goijjé de. Dunúzone genocide goijjé de. Uite peñthi goijjé, ite goijjé. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hozorot ulama ikram, Kuranor bútore bare beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor hozorot ól, ziya kuccí onorare dorkari voice fúnaiyum, foilla cúru mare hósusan Bangladecót mare asé de báiyain. Zará Bangladecót mare Barmikká zaiyóre ham horos goró, onorallai. Part 420 nombor part. Dorkari part mor hozorot ól. Te yíanor mare onorare hotá hoiyum de ki, héçe RSOr fuain ókkole kemon mare, Rohingya ókkolor duan ókkolottú mal samana kiniyóre há, hái bade thiañ no de. Liki laito hó, thiañ magito zaile, ítarare zane domki de. Te aró bout kessú gore. Tohón mane ki duainna ókkol beci ocántit mare, uggúa báiye yían zanai, beci zulum gorer. Kiyólla iín to namorot, iín to hijara ókkol, iín to mailafaintottú boro obottor. No buzó? Iín asili morot no. Ar ítara Rohingya no. Toi Rohingyaye Rohingyare zulum gorer de óile íba keéngori Rohingya óilo? Uggúa Rohingya ar uggúa Rohingyare zulum gorer de óile íba honó halote mare Rohingya ói no fare. Kiyólla Rohingya musolman zodi ó de óile, uggúa musolman ar uggúa musolmanore zodi duk de de óile, toklif de de óile, íba keéngori musolman óibo? Toi iín to harkot iín gore de januaror harkot ókkol. Toi dusra update, kemon mare asó de báiyain, Barmikká zaiyóre ham no goijjó tuáñra. Héçe ehón manúic ókkol dórer, dóri bade tuáñra wapes ar ai no faribá. Tuáñrare añí agottú voice gán fúnai, uggúa báiye añáre update diye, yían beci zoruri voice, yíanollai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, ji, Gudur bái, keén asón? Inshallah, añí bála así, onora bála táibolla dua gorí. Hás gorí, kande kotla fordá, añí onora gudi agor man no mati, añí hotá yó no zani hísabe. Ei, no matibo. Aijjar record tán ekkán bekkúne fúniyóre, dua share gorí din. Yar karon, ere ukema maramari óiye de, ere BMP point de duan fat báñgir. E duror mazé abar hotún fore, Jahangir chairman-or point de ki óiye, lari sóra bonduk tonduk loi neilli, neilli tará dungrai ainni. Ehón BMP point de hoódde ki, inde bekkún Rohingya point aiccé de na. Ehón Rohingya point ainne de, Jahangir chairman ehón. Tala BMP point de abar ki gorer ela, erune, itara ekalla añárar maze pecce hoiyóre, ere bóut manúic haz kormo goitte aiyé de manúic, itara haz kormo goitte aiyé de, itarare baijja. Yián to baijja din dekí, tara tui ki, ere muúntu ar to manúic beci aiyér. Tara tui híndor uccí, oinno mikká to gura di félaiye. Ta afazoto dui sair din aní, ya bar fula ham horos goríbolla, bair noito mana gorí din ekkán ar. All Rohingya Media Group-or member-an, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf bái ókkol, onora zeddúr maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot rakíbo buli ore. Tar baade yián ekkán Borma zubanor MRTV, MRTV channel dibe ya, international accíl. Ehón asé decór bútoror local media gorí félaiye, international bon gorí félaiye, military media hísabe. Toi ei military media, MRTV ttu asé, ekkán hóbor uri aiccé de, hás gorí Monroe hárir maze ziín Mog bagi ókkole drone loiyóre Rohingyar gura gura fuain, maiyafuain ókkol asé mari félaiye. Inor mutallek military media MRTV ttu asé, hóbor hoto dilla. Ekkán maze Mog bagi, ami zan subuk ókkole, camba tamba ókkole, fara fara de asé, endilla bombari gorí gorí de asé, decóitta ókkolore de asé, gura fuain, maiyafuain endilla mari félaiye. Tar baade Mog bagi ókkole de asé, Monroe hári ekkán fara nam óiye, fara naki fara óiye. Ere de asé bombari goijjé, manúic de asé Mog bagir zalani sói no fare, arekkán decór maze zaibolla, sade mane Bangladec zaibolla buli manúic rowana óiye de, Halizar kudar farar maze asé, zoma óiye de, rowana óiye de, Bangladec zaibolla. Ere de asé Mog bagi ókkole bombari gorí ore, decóitta manúic de asé, beca beci manúic mari félaiye, ere endilla ekkán video óde, ere online maze uri de házar hongor. Ei Mog bagi ókkole de asé, Bengali ókkolor uore hór. Aijjó Rohingya no hór, military TV ttu Bengali ókkol, Bengali ókkolore de asé Mog bagi ókkole hamla gorí ore, drone hátiyar mari ore, drone tini mari ore de asé, endilla gorí ore, mari félaiye de, en hoi ore, hoi diriya. Yián Monroe hárir maze de asé, dehór aijja, saile de asé, hoile ki hosori ore bazi ókkol, Rohingya de tar baade yó buzor maze no aiyé de, endilla mikká lager mottí. Ehóno buzí no farer hoile Rohingya koum duniyait sák gorí furai félaibo, ducmon honnúa. Hé, ze tarik ókkol social media maze awaz diyé, tarik ókkol házi de bazi ókkol ducmon óiye de añárar, Rohingya koumor ducmon óiye de óiye de Mog. Zedún goijjé ar goráiye ar mumkin goráibo de Rohingyar zulum, inor zor óiye de óiye de Mog. Mogor theng hore hore hoddúr lamba onora dehór, Mogor át hoddúr lamba dehór. Enti Bangladec óiti, Bormar decór bútore parliament óiti, enti zedukkún atraf maze asé, bukti dec asé, bekkúnor maze, in bekkún Mog bagi ókkolor asé, hát hoddúr lamba. In bekkúnor plan óilde Arkanor zominottú Rohingyare furai félaiyoré Arkanore de asé itara Mogor dec banor. Hotá inore cúrut loi buzí fari, nizor koumore buzái diyat así aijja foijjonto. Tar baade yó koum buzón no aiyér. Hás gorí, zibá uggwá Rohingya Salvation Army hoiyóre Rohingya koumore tuli diyé zibá tonzim asé bazi ókkol, onora kúntu gom no lage, onorattu fosón no lage tolla. Zibá billa hók hádde halal sáte ham gorédde, Arkanor zomin maze ar nái. Onora bana sirif hotá loi andaz gorí faro. Aijja 5-6 bosór, 7 bosór maze tará engori thík táibe de dun ducmonor bútore. Nizor cúddur bái aró beci ducmon Rohingya ókkolor, buijjó né? Tar baade ókkol tará thík táibe de. Buzá foré de tarár uore rahámot asé. Ami ze hoói tará loi join ó. Mane strong goró. Fúni kiyólla fúni? Zadder bái asé, dhoóñr kuwalai. Ehón RSO party boiccílam de, Monroe maze de asé, military miliyóre Mog bagi loi lorai gorí boiccílam de, tin de dukabazi goijjé de. Bekkún dukabazi goijjé de. RSO party zoriya manúic mara háiye de, zin dhoóñr ina, Monroe maze boiccó. Añí bekkún tagi gorí bái de hoói de hotá. Dhoóñr dukabazi koumor loi. Dhoóñr dukabazi. Onti RSO, ar maze dile bas, maze wallahi lazim koumor de asé halot ki. Aijja zodi Liberation Party hoiyóre Rohingyar hókolla buli hoiyóre zoto jihad goribo hoiyóre, goródde dikí di bana sirif ARSA tonzim uggwá. Onora añáre gail gorí di fariba, hóraf gorí fariba, añí dikí wallahi uggwá tala cúrut loi hókor awaz di, dikí di hók. Onora ei mari maji, maji, maji munafek ókkol mar, mar din, mara din, sorasori to kanun maze, eta to kanun bekkún asé. Mane, sorasori kanun maze zara mari fela, mari fela de, ami córiyar faisala loi. Itara mon mani ham gorédde nái. Iyan hodún maincóttu gom no lar. Mane, etolla tuáñra itarare fosón no goródde háleke. Tarfore Allar rahámot asé de, Rohingya Salvation Army uore, Arkanor zomin maze somosto kitabe hotá iyan loi andaz gorí faro. Añí lamba no hoiyum né. Bormar MRT media ttu hoódde Mogor kemba tam ókkole Rohingya no hoódde Bengali ókkolore de asé bombari gorí sang sang Rohingya ókkol mari félaiye. Aran mare. Manúic zar bizar ekkán decór maze ere zai. Nizor guzar farmai zai ere maze public ókkol mari félaiye. Mora ókkol. Zene Borma ttu to boddoc no óiye de dike. Ki óibo goi? Ita hóbor maze tuli dibo. Hono uggwá Rohingyar media ttu aijjó foijjonto hoiyé no hono hóbor nai. Zene? Tará ttu to boddoc no óiye. Buzure hotá añí no hoóir. Dil ma delil loi fare, lekin añára nizor koumottú kenin engo saite óiye bazi ókkol. RSO party ettór dukabazi, ettór dagabazi. Military loi miliyóre tuáñra Mog bagire marar hoiyóre, tuáñra ere de asé Rohingyar zin dhon sompotti accíl, iín lutfat goríbo lagile de, iín to fere ainat dile saf dehá za. Lutfat goijjó irar, itará e duttola tuáñra dai goi. Mog bagi óile de asé, Rohingyar bicé mari diye, dehó de nai. Insane gore de ham. Insane gore de ham, bilak gor. Ar ARSA party hoó de ibare biccác goribar ki asé? Hon wailire biccác goriba de? Biccác goribar kissú asé né? Ere, moidan, lorar moidanot endilla okto, ya nafsi, ya nafsi gorar endilla okto maijjó de. ARSAre to hoito tara guli maro. Zin okto mori mari félaiye, hondilla, hondilla siyara. Tara tuáñra kotol gori félaiyo. Aró endilla aró bosór mari félaiyo. Tóile aró bóut dile hóbor ókkol uthi aiyé, tará document no faidde, no hoidde, document no faidde, no hoidde. Tuáñra endilla duka bazi, dega bazi. Document maze asé, ARSAre fana goille. ARSAre fana goille de mani, pura Rohingya koumore tabah borbad goille de. Buijjó né? Ibar loi zodi mili zuli ham goitta, no milileyó, ibar loi tuáñra zodi maramari no goitta, koum ibar strong banaito, Mog bái aijja zon zulum no faito. Ar Arkanor zobinor maze yó, tara zulum gorer bazi, tuáñrare foila cúrur lóti guzori di. ARSAre sáñt do, ARSAre sáñt do. Iba tuáñrar bái, iba tuáñrar hamot aibo de. Lari sura sára, zoma rainor ibar maze, lari no táile, lari no táile, honodin zan basai no fariba. Zomana endilla de. Uggwá kutto gure hoite faribo, lari lage, hamot aibo, dórai fella. Buijjó né? Lari sára tuáñrar zan no basibo. Endilla buzi fari tuáñrare hoilam de. Goronor bútore ma boin, baf bái ókkol, Rohingya ókkol, zine ehón mara hoór. Tuáñra hókor jamator sáñt do. Tuáñra bái, tuáñrattú musibot tuáñra hamot aibo. Tuáñra ibare sáñt no do. Tuáñra sáñt no dor. Rosule apna buzire sáñt diyo de endilla dikir. Buijjó né? Aijja ARSA tuáñrar ki óiye? Tará to zin lon asé, loiyóre tará dai goi. Tará bad dina decót. Tuáñrare Mog bái goi bisai mari diye. Aijja ki óiye dehá zai. Zin zani fari, buzi fari no. ARSAre sáñt do hoilam de bazi ókkol. Buijjó né? Ar din Mog báire, Mog báre hoila in hoçé gila goiya. In hoçé giyé goi. Mog tuáñrar bái hoila de, to Mog tuáñrar asé bondú hoila de, in hoçé giyé goi. Tuáñrar Mog báire kemar ane hoila, tuáñrar bái ore. Rohingyare engori sanda mari gila de. Tuáñrar bái Mogore ekkena gori hoiyóre tarare mari hoila ne. Mari no farar dili tara ken bái matai de. Ken bái matai de, sai hoó zai. Ó Rohingya ókkol ar hoito mone no hoó, gola báñgi giyé goi. Ehón cokti sáñt no der. Ar beci ocuk, tar bade yó in dekíyore sóke dile bodda cúnai to Allah. Rasul tonzime ettór ken dukabazi, tuáñra endilla ken dukabazi goille koumor loi. Tuáñra zodi aijja Mongdor maze manúic mara háiye de. In detail faiye, sobut to faiye. Buijjó né? Ende aiyá hoite no. Tuáñra zodi edún Mongdor maze manúic mara háiye de aijja. Buijjó né? Mongdor maze yó buzi no dilla bottor gori felaibo, mumkin dere Mog bái ókkole. Tar to Mog bái ókkole sáñt dor, ar tar to milli hoiyóre das tuáñra. Accíl de Rohingya inore lutpat gori bola tuáñra gila diyan, tuáñrar hók sobut gori diye. Tuáñra kengori koum biccác dito? Hoó sai. Kengori bek fela fore niki? Endilla gori hoica ama fore niki? Ar ARSAre guide gore de Rohingyar murubbi ókkol. Ki buziyore inore guide, ARSAre guide dile de? Ki buziyore Mominka dile de saile de? Hoó sai. Mominka asé de Rohingya intu ekzon no raibo. Ar beci hotá hoitam mone no hoó de, bazi ókkol, tuáñra de koumore toba gori bolla, óiyo de, koumor hono ekkán faida gori diyo, buijjó de nai, Mominka goriba de no. Ar koume buziyore koumor duk, koumor mosola, koumor hal gori bolla, ta diya no tuáñra hoito no do. Yián hojore di bolo. Tuáñrar anjam ki óibo de, Mominka Allah bade hon ki hoi fare. Lekin saiyó ekkán hotá yad rakíyo, zulum beci din no tike. Zulumor thela beci duri no fele, bosór no, hámica no sole. Yad rakíyo, Mominka endilla okto aibo, gañtor bútore dótai no fariba. Amerika, Europe no, héçe dótai no fariba, saiyó. Yad rakíyo. Mozlumor dua Allah fotafot kobul gore. Mozlum ar de Allar dormiyanor maze hono forda nai, hoó de. Allah kobul gore, hoó de, buijjó? Musolman óile, ek bicác buijjó. Jazakumullah khair. Rahim, All Rohingya Meyo Media Group or member an. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, báiyain. Bála asó buli acá gorí, añí tuáñrar message di, 1 minute 13 second. Yar age onora fúinno do, right pare, no fúinle abar fúno. Hás gorí Rohingya refugee ma boin ar baf báiyain ókkol, yar age hoilam de asé, añí onorare nosiyot hísabe, ehón abar hoidde. Hás gorí Rohingya refugee ma boin ar baf báiyain ókkol, onorar loi mukhateb. Bangladecor maze Rohingya villages maze ehón ze halot soler. Hono partir fúañti, honikkar fúañti, hono Rohingya maiyafuain, morotfuain, gurafuain, burafuain, honikka sán no diba. Añára Rohingya ókkolottu Bangladecor zati mamalar maze dakil don hono hók nai. Yó óile tuáñra ekzon duizonor zoriya fura Rohingya koumor uore musibot aibo. Añí yar age hoilam, ar bar hoidde. Halot onora nizor hane fúno ya. Bangladecor halot ehón ziba bodoli aiyér, Allah ziba bodoli der, buijjó né? Yó Rohingyattú to kúci ówa foredde re. Onora de asé, híinor maze dakil diyóre zodi ore, hono partir maze zodi dakil diyóre hono ekkán goijjó óile, Rohingyar nam zodi aiccé de óile, kemfor maze asé de 10 lak ne 12 lak asé, híinor bekkúnor uore endilla bura halot solibo de, yar age no dekó de hín. Yar age soli de, hín kessú no, yar solibo de hín. Rohingyar uore zulum, buijjó? Etolla hoidde, ó Rohingya ma boin, baf báiyain ókkol, Onoráre tiañ di, foicá di kiniyóre onoráre estemal goittó saibo. Goltir sáñte uddúa, goltir sáñte uddúa Bangladecór zati mamalar maze onorá dakól no diba. Ar baró hoiddé, Bangladecór maze soledde hálot inor maze honó Rohingya refugee maa boin baf báin ókkol, onorá bilkúl sáñt no diba. Goltir sáñte uddúa sáñt no diba. Zodi diyó de óile onorá hozonor zoriya 10-12 lak maincór uore endilla musibot aibo, endilla bura hálot óibo, zin yar age no táko. Allah hefazot gorouk. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor báin ól, onorá fúinno, añárar Abu Majed bái, Allah taala jazaye khair douk, báiyor Allah sehet ata gorouk, hámica koumor mofaadot mare, ecók bála bála koumore idea di fare de híndilla hotá ókkol hoi fare bóli Allah toufik douk. Amin. Mor hozorot ól, hotá yián arekbar añí onoráre hoi dir, kiyólla hozzonolla bóliyore fura Rohingyar uore thíyo de híndilla ham no goríyon, ehón hálot dikór Bangladecór. Ítara lotto abbar diyé 400-500 manúic, aró házaro manúic ziyólot gólai félaiye. Híndilla zan di bade duibara tará decóre sádin goijjé de. Agar héçe zodi tuáñra añára zodi agar thang di de óile, añárar hálot hondilla goríbo, onorá hoi faro. Kiyólla añárar zaga no yián, añárare héstan diyé de. Toi yar fore mor hozorot ól beggúne carefully yore zindagi goríba. Ehón filhál éçe yó sorkar basíbo, zibar nam niki Doktor Yunus. Toi eiba filhál US or mare táke, aziya noile háliya ait fare, héçe ódode kanun lagu ói zaibo. Toi incállah Allah taala ziyán goríbo, bála goríbo, iba mane ki, Sunni Musolman. Toi ar ibar loiyore oinno oinno decór raza ókkol loiyore bálobaci. Toi incállah Allah taala koumor mofaadot mare bála gan goríbo de yián buzá zar, ar dua goríyon, ar goltir sáte no soliyon. Yar fore aiyí RSO. Ehón Mongdore toba gorí diyé de íba honnúa RSO ye. Kiyólla ítara deal goijjé de yó de yián. Ítara manúic don, ítara nize baze aiyon, ítara nize baze fight goron, nize baze net don, iín mossús ítara thiañ zibá loiyé íballai. Toi yar fore tarár mossús kamiyabi ói giyói goi, er lasot mare Rohingya ginor zan gin giyói goi, 300-400 manúicor zan giyói goi mor báin ól. Toi ibá óiye de mor báin ól Rohingyar, mane ki, honó mofaadolla ham no goríbo guruf ibáye. Ibá óiye de koumor dui lombor ducmon. Ibá Mog bagir lar fua. Lar fua óile onorá sinó to. Rakhelor fuariya, neka sára. Toi tará to najayez samman asé de hísabe najayezor ham ókkol goríbo de. Zin Mog bagiye gorér de ham iín tará gorér. Ella Mog bagi Rohingyar foilla ducmon, dusra ducmon ibá RSO. Toi RSO mare zine niki guide gorér, iínottú boro bekuf manúic to ar ni dekír añí. Kiyólla tará clear dahá zar, saf sutára dahá zar. Hé? Te ziya Mog bagiye dugun Rohingya ókkolore cóhid gorí félaiye de. Hoçé giyói goi Mog ókkolore dui tuloiya ókkol. Ehón Abu Majed báiye hoiyé, tuáñra manaiyó né? Hoiyó né? Ítarar ki kosúri goijjé? Mozlumor ki kosúri? Hátiyaror party military loi né tará loiyére? Mozlumore kiyólla target goijjé? Yiánor bisar san no foribó né? Yiánor hók fan no foribó né? Mor báin ól. Civilians ore maron, hon kanunot asé? Hé? Aziya mor báin ól, ze mozlumor hátot uggúa dhanda nái. Hé? Asé de mane dui pucák hol loiyóre duñraidde zan gán basaibíllai. Te índilla maincóre marer hoilé. Te yián hon kanunot asé? Yián genocide noóile ki? RSO yó genocide gorér de, de Mog bagi yó genocide goijjé de. Dunú zone genocide goijjé de. Uite peñthi goijjé, ite goijjé. Mor báin ól. Iínor bútore insaniyot hótom ói giyói. Iín insan no, iín háiwan, sair thénga januar foijjonto uddá wafadari goríbo. Tuñí zodi duiyán roti do, januar íba tuáñr sáte bewafa no goríbo. E bewafa goré de íba óiye de RSO íba. Hé, aziya só. Iín hondilla háramzada koum ókkol igín. Iínor bútore zarra barabor rehém táito, Rohingyar sáte índilla suluk no goittó. Háiwan, háiwan uddúa e bewafa no goríbo, ze bewafa ítara koumor sáte gorér. E dugun thori nori goríyore, batpat goríyore, feçiba, papi feçibare solanto no farer. Ar tottor boro boro háñti ókkolore Allah taala, boro boro doriyat mara asé de mas ókkolore Allah pake rizik no der niki? Ítarattú ham gorán forer de né? Ítarattú duk gorán forer de né? Hó sai. Rizikor zimma Allah pake 500 bosóror agottú loiyé de no ni? Ar rizikolla kiyólla duadi gorán forer de? Tuáñrar jisimot mare takot asé, ehón tuáñra táijjot de añára cóktiyala añára gorí farir. Ei háiwan ókkol, ei goddar ókkol, ei genocide goróiya ókkol. Likí lak, Cek Hasina dikkótto. Allar maran mara awas no óibo, Allah dóribo diba mara dái no faribi. Tuáñrar borbadi cúru óibo yat, zindala tuáñrar ma dái goi. Hé, tuáñrar mar department ore fucá di di Rohingya ókkolore zulum goijjó de, Rohingya ókkolore bisarottú meherum goijjó de. Háiwanor fuain ókkol, goddar ókkol, najayesor olat ókkol, mozlumor uore zulum gorédde. Tuáñrar bútore e hérom táa dóile ARSA loiyóre face to face fight gorí sasá na. Hobar háiyot mar. Tuáñrar mar nek ókkol loiyóre miliyóre yó mari saiyot, tarfore yó mar háiyot. Hé? Tuáñrar sorkar hótom ói giyói to. 5000 lak, 1000 lak, 2000 lak diyódde uwá, yaba ókkolólla, debulu ókkolólla, hoçé ya. Dec félai de aigói de dikkótto. Ya tuáñrar borbadi cúru. Lekin mozolum igínor sukór faní to zaya nogoríbou. Cuni cuni mara faibóu tuáñrare Allah taalaye. Ezzonoré dó boc nogoríbou. Ya Allah, zedugún Rohingyare zulum goijjé, iínoré ya Allah tui indala goríyore torpai torpai bade mar, zendala mas dórfara, masoré fanítte loi félaile zendala mas fál de, héndala faldai faldai duniyar muúntu iborotolla tui Allah nicána banaiyóre mari tarare héndala saza ata gor. Amin hoó onora. Komenot amin hoó. Rohingyar main ducmon íba óilde honnúa, mor báiyain ól? RSO group íba, íba uiththé lóti koumor tobai, mor báiyain ól. Koumoré íbaye nogoré de ar kuccú nái. Nogoré de ar kuccú nái. Beggún goijjé giyói koumor sáte. Mor báiyain ól, tuáñra bicí deri fán thiki nofaribí. Ó mor báiyain ól, yían Abu Majed báiye hoiyé tuáñrare. ARSAr target óilde military. Mok. Aijja ei ARSAre target gorédde ze dókabaz, ze 420, 420, RSO, íbaye target gorédde haré? ARSAre. Mok bagi target gorédde haré? ARSAre. Mor báiyain ól, ítara abbar koumolla ham goríbou néki? Tuáñra ehón hókkor jomat asé de íba óilde ARSA uggúa asé de. ARSAr bútore zaré saza don fore, zeén gorán fore, beggún córiyotor kanun mutabik dedde. Ítara mon manis dedde noó. Diri fán thori nofaré, ARSAre gail doiya kallai aziya ezzon. 99 zon kallai muhabbot goríya. Toi buzá zadde noní. RSOre gail doiya kallai 99 zon. Ador goríya kallai ezzon. Yíanot buzí nofarónne hók honnúa, sóiyi group honnúa. Mor báiyain ól, aijjó thaim asé. Tuáñra zodi íbar fúañti sát nodó, íbar fúañti zodi nimilo, thaim íba hára félaiba, duibara nofaibá. Zendilla añárar háyat din ke din, aziya ki bar? Budbar, bar íba wapes aibó aiyér haftat. Lekin din, háyator din ziyán asé, yían wapes noaibó. Aijjó thaim asé Rohingya ókkolottí. Sóiyi jomat honnúa, hókkor jomat honnúa. Ar hoto zomaiba foicá, ar hoto goríba naformani, ar hoto goríba ek torofot koumor sáte naformani, koumor hók zaya, ar ek torofot mare malikor sáte naformani, ar ek torofot mare Rosul sallallahu alaihi wasallamor sunnotor hélaf, mor báiyain ól, ar hoto gorí. Aijjó thaim asé, wapes loti aái zagói. Malikor hañsé touba gorí, mor hozorot ól. Thaim aijjó borbad no arar. Ítalla ítarar bútore hók asé de, yíanolla Allah pake tarare aij foijjonto thórai raikké. Hár zagat mare tara thang golai degói, theng golai degói ARSAre. Hé, duniyar hósara beggún tara goríbo, RSOye bazai dibo de ARSAre. Aziya hodún maincór nozoriyat mare ARSAr tara mouthimi ókkol feñthi goijjé, kiriyet goijjé, kamiyabi no. Kiyólla? Allah tarar sát. Tarar bútore Kurani kanun, Rosul sallallahu alaihi wasallamor torika mutabik tara ham ókkol gorér. Allah tarare modot no gorí haré goríbo? Aziya tara zedugún ham gorér beggún córiyotor mutabik ham gorér. Mor báiyain ól, yá onorar hátot mare faisala. Dec zodi agar lager, onora beggúnottí, añára beggúnottí sát don foribó de group íba óilde sirif ARSA. Moge añí onorare hár boktot hoi, Moge militaryre zeddúr no dhora, oinno dol ókkolore zeddúr no dhora, yíattú boro házaro guná dhora de íba honnúa? ARSA. Íbaye ARSAre thorkar di faribó de íba óilde íba uggúa asé de. Kiyólla, íbar bútore ki asé engoriyóre? Ítara to edún kuwot táki bade yó íbare kiyólla dhorar? Íbar bútore Allar modot asé. Imani kuwot, imani takot, imani pawar, imani cókti ARSAr bútore asé. Hítalla házaro guná dhorar de aziya Mog ókkole, zalim ókkole, oinno oinno sontorasi ókkole. Lekin yían proof ói giyói, ekbar no, 600 bar attack gorí saiyé, 100 matta foijjonto mar háiye de asé de, jitte de nái, hóitte de asé de. Ítalla mor hozorot ól, onora yá yó zodi sóiyi de golot forók gorí no faró de óile, lastot mare onora añárar théngot mare añára ki goijjí de, kurol maijjí de yá. Talla thaim borbad no goríyon, thaim asé, thaimore kodor gorí. E ducmon ókkole, najaizor olat ókkole faida tuli tuli zaibói de yá. Iínor hísab kal kiyamotor din malikore don foribó, mor báiyain ól. Godo háliya yó uggúa báile hotá hoiyé, ehónor boktot mare tuáñra sát kiyólla no dor, Mongdore basaibálla? Cobbir bái, añára keéngorí sát diyum? Añára zalemotor théng gola de RSOye. Aziya añára tarare basaito zai, tara na añárare honó ekkán cisot mare kiyar goré. Hode hár ekkán kél bigiri de. Ek lombor íba óilde RSO. Kiliyar hoi di félaiye. Tara bordac gorí no fare, tarfore yá aiyé, óde óde keñ gorán fore hátti, ARSAttí. Hár zoriya? RSO zoriya. Mor báiyain ól, kiyólla ítarar bútore hók nái, munafik, fasik ókkol, fajer ókkol, doiyus ókkol, maa boin lagai di de hádi ítara óiye de. Aziya háramor foicare héngorí hán no fore. Allah pake rizikor zimma loiyé no ni, keéngorí Allah pake rizikore der no ni? Allah hoódde tuáñrare zimmadari añí ziyán diyí yían tuáñra gor. Tuáñrar zimmadari añí loiyí. Allah hoódde tuáñrar zimmadari, rizikor zimmadari. Rizik kiyóre hoó? matár sul lóti théngor nok foijjonto. Fottí ezzon insánor zorurotor cisoré rezek buli hoó. Yíanor zimmadari malike loiyé 500 bosóror agotí. Lekin tuáñrare zimmadari di. Fañs thaim tuáñra añár dorbaror mazé zúkibi. 17 rakát foroz tuáñrar uore añí ki gorí di? Lagu gorí di. Añár báiyain ól, malike zimmadari diyé de yíanoré félai ki? Malike zimmadari loiyé de yían loi thanathani gorér. Lati gucá no hái ki háiyon? Eé? Baáre asé de añára aicit fori giyé de, baáre asé de ítara yó sadarainna cánti fadde yá. Ítattú boro ocánti. Grohonor íte dón óibo. Baáror decót zará asé, íte ekkán noóile ekkán cisot ocánti, noóile beçi loi, noóile fuain loi, noóile ham loi, noóile honó ekkán cis loi. Grohonor bútore asé de ítattú eddur ocánti noó. Kiyólla? Añár báiyain ól, iín añárar amol. Ítalla añár báiyain ól, ehón añára beggúnottú malikor hañsé touba gorán foribó. Malike diyé de zimmadari yíanoré aijja añára ki gorí rakí? Félai rakí. Malike zimmadari loiyé de yían loi thanathani gorér. Ítalla Allah taala buzíbilla toufik douk añáre. Furai giyé thaim. Ar honó acá rakán no foribó. Agar zodi Mount giyé goi óile Allah no gorók, ar gan no foribó, ar edún social mediar mazé hotá yó hon no foribó, ar gurufot mazé tán yó no foribó. Eé? Kiyólla buzá zadde no né, añárattú kucíc nái, fikir nái. Siref gal maron, boro boro gal maron. Añáttu iín asé, añí honnúa tui no sinot, añí edún thíyar malik, añí indala gorí di, undala gorí di, hon hándanor. Iín to foriso, iín tui Allaré no dibi di. Iín tui to koumoré don no forer foriso, koumoré hon foriso don foredde, koumottú ki ladde, yían foriso don foredde. Añár báiyain ól, ítalla Allah taala hédayat douk. Talla koumor zibá niki goddar koumor, íba óiye de apno se, nizor bútorottí RSO. Íba óiye de koumor boro goddar, dalal, ejent íba. Añár báiyain ól, lekin wokto, sóiyi wokto aigiyói goi. Sóiyi wokto aigiyói, no buzódde báiyain, yá no buzíle ar no buzíba. Allah no gorók, dec zodi giyói goi de óile, buzí baza ar honó ki no óibo, faida no óibo. Ehón thaim asé. Allah gorók beggúnoré sóiyi buzíbilla toufik douk, añár báiyain ól. Ar Bangladecór kemor bútore zulum gorédde Rohingya ókkolóre raite dine, ítarar uore tuáñra himmot bano, tuáñra kuwot bano, tuáñra ítarar ikkátti hissá no loiba, ítarar manúic Bangali ókkolór honó ekkán partor mazé tuáñra hissá no loiba. Duniyar ikkátti no matiba. Lekin tuáñrar uore zulum gorédde óile tuáñra uthó, awaz tuló, hátiyar tuló, ar hotá bordac goríba. Onora hoi no faro. Eciya onor uore, ahéri hotá yían hoi di onorare. Eciya onor uore nozor foijjé de duiyán dec. Ekkán óiye de US, ekkán óiye de Eciya onor bútore China. Duiyán decór fura nozor hoçé? Eé, Arkanor zobinot, Borma, Nepal, Bangladec, Pakistan, Sri Lanka, Cambodia, héndilla Philippines, iínor uore fura nozor, añár báiyain ól. Eciyanor dec iínor uore nozor, Western mazé US, Eciyanottí China. Dec raza dai dai goi de, Pakistanor raza dai goi, Sri Lankar raza dai giyói goi, Bangladecor raza dai giyói goi, dai giyói goi. Min Aung Hlaingor gán yó ehón dhor dhorar. Añár báiyain ól, onora buzór añí ki hoóir. Ítalla kiyamotor agotí 90 lak óile zodi 1 billion-ottú boro 10 lak hom. 1 billion manúic ahéri zibá niki fight óibo, fight íbar mazé beggún Kiristan óibo. Buzór onora añí ki hoóir? Ítalla NATO iín kiyólla toiyari gorédde? Iín no táibo boton igín. Boton iín no táibo. Lekin tuáñr dar iman tákibilla ki gorán foribó añárattú? Wotonoré mariyóre, moriyóre lon foribó. Toi bade iman basai fariyum. Agar zodi aam bafe oinno dórmo zodi agar ere feli zagói de óile, imanor hotá bad do, zan yó basai no fariyum. Añár báiyain ól, ítalla cómo asé añárattú. Ehón añára hañsé dekíddi, ziín protest óiye Bangladecót, student ókkolor power na, fisottí bout kuccú asé. Onorare añí icára gorí, onora buzí faribá. Onora añára dekíddi, sámottú student dekíddi. En fisottí boro boro hát ókkol asé. Politics buzón, e mamuli hotá no. Tuñí din no buzó, tuñí Kuranor sairgúa sura, nomazor sairgúa surar meaning no buzó, toi tuñí keéngorí iyóre politics siyasot buzíba hoó? Tuñí malikor kalamoré no buzó, politics aiccé de hontí, Kuranottí. Leader honnúa duniyar mazé? Hukmaran honnúa? Rosul sallallahu alaihi wasallam. Ar ki lager proof? Ar ki lager? Tuñí din no buzó de óile, Kuranoré no buzó de óile, hadisoré no buzó de óile, tuñí keéngorí duniyabir siyasotoré buzíba? Ítalla aijja añára sirif zubanor uore así de namgán. Hakikot, practically, honó ekkán ham nái añárar bútore. Ítalla Allar wada amolot mazé raikké de Allah pake. Allah pake namot mazé no raké. Allah pake amolot mare wada goijjé dé mor báiyain ól. Allah gorok tamam musolmanore sóiyi buzibálla toufik dok. Mor báiyain ól, goltigán no loiyún, sóiyigán loiyún. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, onorar bái Shobbir Ahmad.